hlezi ukubilanga kanti kumanga ngabe nathi alishumi langa. Yenze kamnandi sekwadlula konke sekuyophiliswa njengomlando. Bengifise ngabe ngimazi kangcono hleze bezoncoma kangcono. Nifike kabi impilo sinizamazamisa bheka namhlanje sethiwa besa bazosibambisa. Yizihlobo abangani indlela ilale ngenxeba okwenzekile bekubanga nokudaliwe njengoba nayo beyisidale daliwe ngumdali. Nakho kokugcina njengamaso okugcina hleze lona umzuzu wokugcina sethembi yokugcina ibonena bakhe babonana bayophinda babonane. Okumnandi ukuthi umdala umphile ithuba ngakho thina sikhulekele indlela yethuna nempilo oyiphila ngale kwethuna ngoba yena usethule. Izilo nesifiso zenu yosizwa yize kuyoba nzima ukuphenduka nokuphendula kepha sethembe njengedlozi uyophenduka akabange saphenduka. Ukufo kumzulile umzimba umhlabathi owenzile lala mfoko mthini.